Моаршал да шуга, хьамсара мехкахой, эфире таханара «Эздел» яха программа. Таханарча программе оаха дувца лаьрхӀад метта эзделах лаьца. Цу хьакъехьа йистхила хьоашалгӀа венав Албаканаькъан Хаваж. Марша воагӀалва, Хаваж. Марша Дала раьза хилва. ВӀашагӀкхетар Даьла духьа хилда вай, Хаваж. Амин, амин. Даьла духьа хилда вай вӀашагӀкхетар, Дала беркате долда вай вӀашагӀкхетар. Хаваж, эггара хьалха саг эздел гучадоаккхаш йола моттиг я-кх, цо лебеш бола мотт, цо деш дола къамаьл, цу нахацара юкъмоттиг. Масса йолча заман чухь лоархӀаме да из, тахан хӀаьта лоархӀаме да аьнна хет сона. Наха юкъе ше дӀааравоалаш вола саг, къамаьл дувца волалуш вола саг, массаза гӀалат да дийхьа цугара, харцахьа хургда дийхьа церан. ХӀанз укх сахьте доагӀаш къамаьл дийхьа аз аьнна, цу гӀулакха уйла е волаш, даиман из дагалоаттадеш хила воагӀий? Сай дош алалехь, кӀезига стхьогвар со, адам. Со укхаза хьавехара, хьона Даьла раьза хилва, из болх бара, шоана массанена Даьла раьза хилва. Хоза болх ба оаш бер, эшаш болх ба. Укхаза гӀо аьнна, вола аьнна хьо кхайкача, со раьза хилара бахьан малагӀа дар аьлча, е хьалха хьахинна передача сона бӀаргаяйнай укхаза, дукха хьаькъал долаш, хьабувца мотт хоза болаш, мерза болаш, юрта хьадала хьаькъал долаш дукха нах хиннаб укхаза, царех цӀераш яхача, ер Доскиев Идрис вале, ЦӀолой Мухьмад, Мациев Ахьмад, кхыбараш, шортта хьадала хьаькъал долаш дукха нах хиннаб укхаза. Цар аьнначул дукха сона хӀама сайна хов аьнна хеташ вена вац со. Цар денначул дукха сай хьаькъал да аьнна хеташ вена вац. ХӀаьта хьоашта Ӏа аьлча, Даьллахь, цхьа дош аьнна мукъа, аз аьннача цхьан деша пайда баьлча, дика хургдар-кх, гӀулакх хургдар-кх аьнна хеташ, иштта нигат долаш венав со. Ӏа деннача хаттара мотт яхаш дола хӀама тахан вай дӀабувцаш бола мотт наха юкъе вай дувца эттача, вай хьадоаладу-кх хӀанз Ӏа аьнна, вай дуллуш Ӏа цӀи яьккха эздел яха дош. Эздел фуд, меттала долча. Вешта маӀан кӀоарга ма дий цу дешай. Оалаш дола дош, дӀаоалаш дола хӀама йистхилар. Иза-иза. Тараза узий вай хӀама. Иштта иза-иза ала деза ше оалаш дола хӀама саго да. Цу хьакъехьа хьадоагӀаш ма дий вай оалаш дола тхьовра вай хьоадар, адам. Къамаьл яхаш дола дош. Къамаьл яхаш дола дош чӀоагӀа кӀоарга маӀан долаш да, укх деррига дунен цхьан метта, укх къамашта юкъе цхьан метта дац вай дар масал кӀоарга маӀан долаш, цу тайпара дӀабувцаш болча меттала белгалдеш дош къамаьл яхар. Къамаьл яхар шин деша вӀашагӀтеха да, шин маӀан хьахоттаденна да, къайи маьли яхаш да цун маӀан. ТӀаккха фу яхилга да из? Меттаца къа де йиш йолаш ва хьо, маьл баккха йиш йолаш ва хьо яхилга да из. Цудухьа вай ворхӀе даь хана денз вай хьаоттадаь, нийсдаь, чӀоагӀдаь латташ хиннад из эздел яха хӀама. ТӀаккха иза-иза, Даьллахьа, наха юкъе аз ер аьлча, фу хетаргда хьох, харцахьа хургда хьох, нийса хургда хьох, гӀалат варгва хьо со, ала ца дезар аргда хьох аз, аьнна, уйла йий, из иза-иза мара оалаш хинна дац, ала хьашт дац хӀанз а. Цудухьа вай оалаш да-кх из, уйла ца еш даь хӀама бала боацаш дисса дац аьле. ТӀаккха цудухьа, цу тӀа гӀолла вай тахан дувцаш дола хӀама, наха юкъе къаьстта оалаш дола хӀама, Даьллахьа, аз аьнначох пайда баргба хьох, зе даргда хьох. Наха халахетар хургда хьох, вас хургья хьох, е дика хетар хургда хьох аьнна. Вай дувцар товр дац. Цига керте латтар бакъдар да. Амма бакъдар тайп-тайпара ала йиш йолаш да. Урс Ӏотташ мо чов еш ала йиш йолаш да бакъдар. Модз мо мерза ала йиш йолаш да. Цудухьа вай оалаш ма дий вай метта, Ӏимерза ва из аьле. Багара хьайоагӀа Ӏимерза я цунна аьле. Вай цхьаькха киза деций, хозаш деш вола хӀама беш баьб аьле. Тахан хьо наха тӀа чу гӀолаш, наха хӀарчун ши-ши ма йий оама. ХӀарчун ши-ши ма дий дог. А наха дӀаоалар кӀаьда ала деза, мерза ала деза. Дийшача наха массаза белгалдоахаш хьадеш ма дий из, мотт маьже я-кх из, эггара дукха нах ялсмале бугабар мотт ба, эггара дукха нах жожагӀате бугабар мотт ба аьле. ТӀаккха из а ма дий сага уйла йича, цун кхоачам болаш. ХӀаьта зама тахан хувцам еннай, цхьацца технологеш юкъе еннай, интернет я. ХӀаьта из интернет яр аьнна, зама хувцаннаяр аьнна, саг хувцавалаш, наьха оамал, эздел, гӀулакх, бусалба динца долаш дола хӀама цхьаккха заман чухь хувцадалаш йолаш дий? Дала боккха къахетам баь, Дала доккха беркат денна, укх дукха укх дунен чу дахаш дола къамашта юкъе, харжача къамашта юкъе харжа-харжа, бусалба кхеллад вай Дала. ЧӀоагӀа хам бе безаш хӀама да из. Иштта хам бе безаш хӀама да, укх дукха къамашта юкъе, къамашта вай хӀама ала даккха, къамаш дика да деррига а. Массадар Даьла халкъ да. ХӀа, Даьла халкъ да из. ХӀаьта цу хьакъехьа Дала геттара боккха къахетам баь, геттара хоза гӀулакхаш, хоза Ӏадаташ деннад вайна. Вай къаман. Къаьстта. Вайна ховш да-кх из. Цул совгӀа, из вай Ӏадаташ цхьаккха тайпара цу вай дина духьале еш дац. Цхьаккха тайпара. ТӀаккха чӀоагӀа болх ба из. Вай хӀанз дагара децаре, из вайна ховш да-кх из, цхьаццадараш хьоадича, воккхагӀвар лархӀар, зӀамагӀчоа къахетар, лерхӀам хилар, кхалнах лархӀар, боккхий нах лархӀар, кегий бараш лархӀар, юкъера лерхӀам, даь-наьнас дика хилар, хьаьша да тӀаэцар, дийца варгвоацаш дукха хоза Ӏадаташ да вай. ТӀаккха ханаш хувцалу, зама йоал, дукха керда хӀамаш юкъе доал адам. Тахан мича тайпара фуннагӀа хиннадале, хӀанз вай масал доале, эггара чӀоагӀа вай масал доале йиш йолаш дола хӀама малагӀа да, укхаза хьаихача, хьалха баьхкачар, къаьстта Доскиев Идриса дийцар из чӀоагӀа, дог чу доагӀача сага ладувгӀа хала долаш дукха хӀамаш дийцар цо, бакъдар аьлча. Эггара доккха вай доаллаш дола масал малагӀа да аьлча, вай Сибре Ӏобига, Ӏодига вай къам. Цар лайна хало мел хала я аьлча, доллача тайпара из саго цу хӀаман уйла еча, дог датӀара кхерам болаш, иззал дукха хало лайнай вай къаман. Цу юкъа вешта-м дукха хало лайна къам да вай дар хьалура, эзар-эзар шу хьалха денз хьа. Къаьстта из цхьа хӀама хьоадича, хьалха вай цу хӀамах дӀауйла еча, шоай мехках баьха, шоай мел йолча таронах баьха, вахарах баьха, леларах баьха, шоай мел дола хӀама дӀа а даьккха, дунен чу кхы укхаза мехка юхадоагӀаргдац шо аьнна, Ӏобоха баьха, укх мехкара баьха-баьха, Сибрех, Казахстане Ӏодигад вай къам. Иззал хало тӀаэттача, фуннагӀа укх къаман хилча саго баккха бехк боацаш. ХӀаьта уж вай дай денал долаш хилара, яхь, сий, эхь, эздел, из хозагӀа мел дола гӀулакх шоай далара, дин чӀоагӀа хиларах, мезткъа заррат масал вай къам талха ца талхийташ, уж вай къаман дохкаш дола хоза гӀулакхаш дӀа ца довлийташ, мотт лорабеш, эздел лорадеш, цу 13 шера из ха, цу мел йолча халон духьал латташ, вай къам лораде цӀадоаладаьд цар. ТӀаккха тахан моллагӀа хӀама юкъе денна дале, цу хӀаман духьал отта йиш яц аьлча бакъ дац. Къахьега деза цу хӀаман. Цига денз аттонга хьо вала вале-м, дукха хӀама дита йиш я. Атта хила, муха хила атта ма дий. Дика хила хала да. Цудухьа тахан интернет юкъе енай, бахьанаш дукха даьхкад юкъе. Дукха хӀама да тахан, хӀанз аз тхьовра хьоадар из, вай дӀадоладалехь. ХӀанз 100 шу хьалха, масала, укх мехка хувцамаш яр ма дий аьлча, хувцам бала хӀама бахьанаш хиннадац. Къам дахаш, укх къаман юкъе наггахьа ца веча, кхыча къаман юкъера, эрсий меттала аьлча, кхыйола культура йолча сага юкъе воагӀаш хиннавац, бӀаргагуш хиннавац, хозаш хиннавац наггахьа мара. Тахан вайна бӀаргагуш ма дий, Адам. Тахан укх дунен тӀа мел долаш дола хӀама вайна бӀаргагуш да, хозаш да. Е миънга йилла, е? Е, тӀаккха юкъе из интернет яьннай, телевидени, е телефонаш я, укх дунен тӀа е миънга мел долаш дола хӀама, наьха кхыдола къамай Ӏадаташ, вахар, лелар, цар гӀирс, ши дола хӀама вайна бӀаргагуш да. ТӀаккха цигача кӀийлен отташ хӀамаш, къаьстта кегийча наха. А цигача дукха хӀанз вай массане къахьийга, цу гӀулакха вай болх ца бой, зе кхетар кхерам ба. ХӀарчо ший-ший уйла еш бе беза болх, сакхетам йиш вена саго. Тахан бӀаргагуш ма дий цунна. Вай даьша леладаь гӀулакхаш бӀаргагуш да, вай дай бӀаргагуш ба, бусараш. Цар леладу гӀулакх бӀаргагуш да, дикан тӀа, вон тӀа, йодача, йоагӀача, массанахьа вайна бӀаргагуш ма дий хоза гӀулакхаш. ТӀаккха цу хӀаман терко еш, кӀеззига дий саго ший сакхетам сомабаккха беза-кх. Хаваж, хӀама дӀадахьа дезар, хӀама леладе дезар кхоане кегийча нахага. Кегий нах вай аьлча, уж мехкарий ба, маӀа нах, кхалнах ба. Вай къаман Ӏадат лорадар, из леладар, из кхайкадар вай цӀагӀара хиннад, тайпан юкъе хиннад, институт да-кх вай цох. Из дика институт да, из болх хилара, из лорадаьд вай, леладаьд вай, укх денга хьакхаьчад. ХӀаьта тахан, товр вай ма аллара, зама хувцаяларца, хӀанз Шолжа ишкол ма йий хьаяь дешарча, Ӏадаташ Ӏомадеш, уж довзийташ кагийча наха. Цига хьехаш, болх беш ма йий хьа. ХӀанз шоана ма хетта кагий нах чам болаш, хьатӀабоагӀаш, дӀаязбайташ, деша безам болаш, из Ӏомаде безам болаш бий. 2017-ча шера из болх дӀаболабир оаха, Адам. ТӀаккха из болабар хӀанз вай вӀашагӀкхетар тхьовра вай хьоадаьдар из. Бакъдар дувца ма дезий вай, бакъдар вай аьлча. Из алалехь хьалхадоаккхаргда аз цхьаькха. Даьла возар вай кагий нах дика ма ба, эздий ма ба, гӀулакхаца ма ба, эздий мехкарий ма ба, дукха долча даькъе вай аьлча, дукха мел бараш. Амма бакъда тахан, хӀанз тхьовра вай мел дийца бахьанаш дий, из бахьан долаш, кӀезиг-дукха дий хьона, цу къаьстта кагийча наха из гӀулакх кӀезиг-дукха леладаьннад. КӀезиг-дукха эшадаьннад. Бакъдар, бакъдолча хила деза. Вайна гуш да из, вай из дац алара, дӀадаргдац из хӀама. Аз ма аллара, берригаш дукха мел бараш из леладеш ба, долаш ба, хӀаьта юкъ-юкъе из хӀама эшаденна вай зувш да-кх из. Машенаш дагӀаш долхий зув вай из, нах вӀашагӀкхийттача зув вай из, деша дагӀача берашта юкъе зув вай из. Долаш да-кх из. Вай дац алара, доацаш да саца из. ТӀаккха хӀанз тахан вай вӀашагӀкхетар, е вай дувцар, хӀанзалца хьа мел бехаш бола нах а. Цо хӀама гойтий тахан кӀезиг-дукха дий хьона, цу хӀаман, е гӀулакх кӀезига дий хьона, зе кхеташ латталга, зе кхийтталга. Ер чӀоагӀа денна даларе, ер тоаденна даларе, ер дувца мишта дезар. Ер дувца дацар, ер хьоаде деза дацар. Ше дӀадодаш хургдар ер, ше лара. Кхетам болх-м хӀама хьалхадаккхаре, из массайолча заман чухь хила безаш ма да. Да, чӀоагӀа да. ХӀаьта тӀаккха, Даьллахьа, иштта уйла я, со се хьехархо вола дукха ха я, 20 шу совгӀа ха я. ТӀаккха хьехархочун, хьехархошта дика, цхьа хьехархошта дика зув из хӀама. ХӀана аьлча, иштта тӀехьенаш хьайоаккх уж хьалхарча классе ве, тӀаккха 11-ча классе дӀачувале, уж бераш хьалдоаккх уж, бӀаргагу уж, дуст зув из. Тхьовра хьалха хиннараш мишта хиннаб, хӀанзара бараш мишта ба. ТӀаккха цудухьа дукхагӀа цу хӀаман уйла я, Даьллахьа, даьй-ноаной тахан хьалха мо мукъа боацаш дукха бараш балха ба, ха дӀакхачац, тхьовра даьшта, ноаношта, дезала юкъе ха, хӀанз йоаккхаш йола, цхьана йоаккхаш йола ха лоаца я. Вай оагӀорахьара кӀезига цу хӀаман пайда хургболаш фу дергдар хьо аьнна, уйла я, иштта из болх вӀашагӀбеллабар оаха. Болх мишта бар аьлча, геттара бӀаьха бе боацаш, цу кагийча наха, цу берашта цар чам хургболаш, чам боабе боацаш, чам тӀагӀоргболаш, иштта, лоацца аьлча, 13 лекци чу вай мел долаш дола Ӏадат, хоза Ӏадат белгалдоаккхаргдолаш, царна дӀахьалхадоаккхаргдолаш, цхьаькха хӀанз укх юкъе ала ловр сона, хӀанз вай уж цу школе яле, из Ӏадате дешача яле, кхычахьа вай из хьехам беш дале, цхьа хӀама да, Адам. Ца ховчарна хьехаш е хьалхадоаккхаш дац вай цхьаккха моттиг. Из да эрсий меттала мишта оал, на генном уровне вай хӀаранчун чу долаш да из. Хьасомадаккха. Сийра тӀехкалата да из, хьасомадаккха дезаш мара дац из. Вот иштта болх бергбар вай аьнна, дӀаболабаь болх бар из. Цу 13 лекци чу оаха юкъе доаладеш вай Ӏадаташ дар, да-нана лерхӀар, хийрача нахаца мишта хила веза, тезета хьоалчагӀа вахача гӀулакх дехар, шун тӀара эздел мишта хила деза, воккхагӀвар лархӀар, зӀамагӀчоа къахетар, тӀабувхаш бола гӀирс, дуккха иштта лекцеш, темаш йолаш лекцеш яр уж. ТӀаккха юххьанца оаха из болх дӀаболабеча хана, школашка ухаш, хьехархошца, юха даьшта-ноаношта телефон дӀа а етташ, царца вӀашагӀдетталуш, уж хьа а бехаш. Хьал иштта болх бе доахк тхо аьнна, дӀа а дийца, уж раьза хинна чӀоагӀа. Иштта тоаба вӀаштӀехьар оаха. Оаха хьалха вӀаштӀехьар кӀаьнкий тоаба яр. 25 саг вар оаха вӀаштӀехьар. Кхы дукха тха уж хьагулбе, иштта болх бе моттиг гӀишло яцар. Кхаь бетта из болх баьчул тӀехьагӀа оаха цига хьабехаш хиннараш хӀанз вай гӀалгӀай къаман цӀихеза нах бар, йоазонхой бар, Ӏилманхой бар, дийша нах бар. ТӀаккха уж чакхъяьнначул тӀехьагӀа хоза болх хилар цунах чӀоагӀа. Дукха нах вӀашагӀтеха, цӀай дир оаха цунах. ТӀаккха цхьан цхьацца совгӀаташ денна цу кегийча наха. ТӀехьа тӀайоагӀача хана кӀаьнки йиӀиги ши тоаба йир оаха. Къаьстта йиӀиги тоаба я, къаьстта кӀаьнки тоаба я. Цига чу оаха хьабехача хана ислагӀча, иттлагӀча, цхьайттлагӀча даха кӀаьнкаш, йиӀигаш бар. ХӀана аьлча цакхетам дикагӀа ба цар Ӏадат. ДӀавахалга дӀакхетадара, дӀаэцара. ТӀаккха цу хӀаман чӀоагӀа чам болаш хьабаьхкачул тӀехьагӀа, чӀоагӀа цу хӀаманца сакъерлуш, хьалха шоашта хеза доаца хӀама дӀахеза, чӀоагӀа раьза болаш, чакхдоалаш. Хоза гӀулакх дар. ХӀанз кӀезига, хӀанз тӀехьагӀча хана, хӀанз из лазар юкъе дена, иштта кӀезига дена, сацад тха белхацара хӀама. Из лазар чӀоагӀа дена, зе ма дарий вайна. Дукха нах дӀакъаьстар Даьла кхелах. Укх лазара тӀа гӀолла Дала гешт долда мел венначох. Амин. ХӀама хьаметтача, из болх дӀахо дӀаболабелар а да тхо Дала мукъалехь. Иштта болх ба-кх оаха цига лелабер Ӏадат. Хилча тӀаккха хьехархошца кхоачам бийша тоъал болаш? Кхоачам ба тха, кхоачам хӀанз оаха цига дукха хӀанз из болх, цу балха тӀахьожар, из болх лелабе хьожар со се ва. Вешта хӀанз дӀайист хилча гӀадбахе, Коазой Ӏийса, Мережкой Султан, Меда Йоап, Нокастой Хаваж, кхы дукха бараш гӀадбахе хьабоагӀа. Иштта укх хьакъехьа лекци еш герехьа аьлча. ДӀахо долча хӀамах оаха иштта Даьла духьа аьнна дӀаболабаь болх ма бий из. ВӀаштӀехьадаьлча, аз хьалха а хьоадаьдар из иштта укхаза, вӀашагӀкхетар хиннача. Кхыйола районашка, гӀалашка из мо хӀама дӀадоладаре, тхоай оагӀорахьара мел дезаш дола новкъостал де хьожаргдар тхо. Вай массане къа ца хьеге адама, тахан тхьовра аз ма аллара, даьй-ноаной дукха ха дӀакхачац. Тхьовра хьалха мо шоай дезалашта хӀама хьалхадоаккхаш, из леладеннад гӀулакх. ТӀаккха эшам хул цунах. Аьлча, цу школе болх беш, сайна зувр да аз яхар, из зувр. БӀаргагу из хӀама, белгал хул из хӀама. Из болх лелабеш дола цӀа, из хьехам беш, шоай дезала де дезача тайпара доал деш, кхувш йоагӀаш йола фусамера дезал шоай тайпара хул. ТӀаккха массане вӀаштӀехьа доал хургдац из. Цудухьа къаьстта дена цу даьшта-ноаношта тийша иштта ца а буташ, цу гӀулакха сагот мел волчо кӀезига мукъа дош аьнна, вай массане цо къа ца хьеге, цунах зе далар кхерам ба тӀехьарча хана. Вай дӀаденнар ах кхоаче дика кхоач цар дӀа. ТӀаккха хьажал, Адам. Уж кхоана вайна дӀагӀоргда, кхоана хьаотта безар, къаман дай хинна дӀаотта безараш уж ба таханара тӀехьа. ТӀаккха цар дӀаденнар мара царна тӀехьа тӀабоагӀачарна ховргдац. Делла дола дакъа кхачар кхерам ба царга. Хьажал, иштта дӀадувц аз тешалуш. Цудухьа тахан фуннагӀа де а, хоза аьнна, дика аьнна, хьаста, илли бе, Ӏеха бе. ФуннагӀа де а, цу вай кегийча наха, къаьстта кегийча наха, из дӀахьалхадаха деза вай из хӀама. Тахан хӀанз сона хов из, мишта хов ала. Сона бӀаргадайнад из, хӀанз аз хьога ювцаш йола уж Ӏадате дешарчий, цига чу хьаухаш бола кегий нах хьабаьхкача хана, фуд ца хиннаш бола нах, тӀехьа из кхо бутт чакхбаьнна, уж дӀаболхача хана, юха тӀаухаш, цӀегӀазла юха доагӀаргдар тхо укхаза. ВаллахӀи, бакъ ма тхо из. ЦӀегӀазла юха доагӀаргдар тхо, дахка мегаргдарий тхо. Цкъа хӀанз чакхдаьнна дале, иззал чам болаш. Дукха хӀама хайнад тхона, дукха хӀама хьалхара хезад тхона, е хӀама иштта хайнадац тхона яхаш, дукха кегий нах хьатӀаухар. ТӀаккха цунах, цудухьа яхаш аз, хов сона тахан, вай цу хӀаман къахьеге, цунах пайда баргба. ХӀаране шийга доагӀаш дола дакъа да-кх, кӀезига дале, дукха дале. Да. КӀезига мукъа дош аьнна, хӀана аьлча хӀара вар, Даьллахь, цар-м шоай дай-ноаной болаш бар, цар шоай тайпа да, уж-м школе бах, хьехархоша дӀахьехаргда царна, аьнна, вай иштта бита йиш яц вай. ХӀана аьлча вай гаргало хул вай, даь-веший къонгаш ба вай, йиший къонгаш ба вай, арара, гаьнара гаргара нах хул вай. Ший кхаьчача моттиге, хоза кӀаьдача меттаца, тхьовра хьалха беш бар из хьехам. Тхьовра боккхийча наха, цхьа иштта нах вӀашагӀкхийтта моттиге, къаьстта хьоалчагӀ дале а, коа иштта утакал Ӏохайша болча багӀача боккхийча наха: «Хьадел, кегий нах, хьадел, хьатӀадел вайхе», — аьле, хьатӀабийхе. Хоза хьехам бора, дӀаэцар цу хана. ТӀаккха хӀанз дӀаэцар кӀезига леладаьннад, хӀанз дӀаэца, хӀана аьлча, тхьовра аз ма аллара, уж бахьанаш дукха да юкъедаьккха. Дукха бахьанаш, дукха хӀамаш да, цар дӀауза саг, кегий нах дӀаузабу цар. Дунено дӀауза, Ӏехаво. Цудухьа цу хӀаман кӀаьд ца луш, дог ца эккхаш, ба ца къазаш, болх бе беза-кх, къахьега деза-кх. Къахьегача хургдолаш цу хана. Хаваш, тхьовра ма аьллара, я дукха хана денз хьехархо волаш болх беш ва со. ТӀаккха хьехархо яхар цу даьна-нанна новкъост ва-кх из. ХӀана, Ӏилма Ӏомаду цо цунна, гӀулакх Ӏомаду цо цунна. ТӀаккха дешархой баш-баш бий, моллагӀа саг цхьатарра оамал йолаш, цхьатарра уйла йолаш мича хул, хьаькъал, сакхетам, массайола оагӀув вай терко еча. Хьехархочун цу дешархочунца мишта хила деза гӀулакх, йистхилар, бехк баккхар цох? Даьла къонах, эздий хила деза адам, эздий. Тхьовра вай ма аллара, вай хьалхалатташ дола, эггара вай хьалхалатташ дола хӀама эздел хила деза. Эза де яхар, эза де, из эздел яхар, эза де яхар да-кх из, взвешивай, делай оал эрсий меттала. Цудухьа эзделца из хуле, тахан хьехархо ше лоарташ хила веза, ше весташ хила веза. Мишта хургва из? Эггара хьалха цо дӀахьокхаш дола масал да шийгара. Эрсий меттала пример оалий цох? Пример хила еза хьехархо. Масал гойта деза? ХӀа, масал гойта деза. ТӀаккха дӀаоалар дӀаэца долаш, дӀа тӀа а чу ухаш, чувахаве гӀерташ, кхераве гӀерташ хилча, хӀама хилац цох. Тхьовра хьалха хинна хургда из, вай деша дахача хана, бакъдар аьлча, тхо деша дахача хана, зӀамига долча хана, хьехархочо чувахавича, лийча, саьрг бийтача, саьрг техача, хӀама техача, хӀама хетацар, чу а ваха, из дӀаала а вахацар. ХӀана аьлча, из Ӏа дӀааьлча, хьо бакъвацар дас-нанас, хьо харц вора. Цудухьа уж ханаш дӀаяьннай. Хьалха кӀезига, дий хьона, сакхетам дика хиннаб аьнна хет, хӀана аьлча, тахан е бер аз, дий хьона, геттара, дий хьона, боча а даьккха, укхо мел даьр могадеш, чӀоагӀа де йиш яц, ле йиш яц яхаш со лелаш хилча, цу берий хьаькъал мишта да аьлча, тахан е хӀама даьд цо, цхьа гӀалат долаш цхьа хӀама даьд, из могадаьд цунна. Цунах гӀалат да аьнна дац, цунга чӀоагӀа вац из. ТӀаккха кхоана цхьаькха до цо, тӀаккха цунна фу хет, де ер мегаш да, ер сона могадаь да, аз дича мегаш да ер, аьле хет. ТӀаккха чӀоагӀа лу цунна керта чу из. ӀотӀадетта луш, тахан цаӀ ма деце, кхоана 10 хул уж адам, бутт баьлча, шу даьлча, хьаӀо уж дукха. ТӀаккха кхоана, да, из бер сакхетамаш даьлча, дас-нанас, хӀа, хьо воккха хиннав, хӀанз хьо ер де йиш яц, ер харц да аьлча, цигача кӀал доал цунна хӀама, ер фуд дер, хӀанзалца могадаь дар, хӀанз мича мегаш хилац ер, аьле, цигача духьал воал из тӀаккха. ТӀаккха даьшта-ноаношта бала хул цох. Цудухьа вай даьш, вай дай-м чӀоагӀа хьаькъал долаш ма хиннабий. Цар мел деш дола хӀама тӀехьленна деш ма хиннадий. Уж шоай дезал ца безаш, гоама болаш мича хиннаб уж цар, цхьа иштта. Уж дика хилар дезаш, уж эздий хилар дезаш. Ма леладаьдий цар, ма леладаь хӀама. Ах, из ма дий, из эзделца хьадоагӀаш дола хӀама да, нах болча из бер ца хьастар а, даь-нана хьалхашка из бер, эздел да из, цунна дӀалуш да из, дӀахьокхаш да из. Воккхачунцара эздел да из, кхы цу бера дӀахайташ да из. Ший бер ца дезаш цхьаккха вац. Цудухьа хьехархочун бар боккха, дий хьона, мухь ба цун гӀо болар. ХӀана аьлча, цо дӀалуш дола хӀама, цо дала дезача тайпара хьехам дӀа ца бой, Дала хоаттаргда ма дий из. ТӀаккха дӀаоалаш дола хӀама цу берашта юкъе берий хьаькъал, берий оамал тайп-тайпара хул. Адам. Цхьавар ладувгӀар тӀера хул, цхьавар ладувгӀар тӀера хилац. Цхьачун оамал кӀаьда хул, цхьачун ер хилац. Цхьавар цӀа хьалхадаьккхача кхоачам болаш хул, цхьавар дукхаза хьалхадаккха дезаш хул. Цудухьа цу массанега хьожа-хьожаш, хӀаранена из дӀа а кхоачийташ, дӀакхета а веш, болх бе беза аьнна хет сона хьехархочо. Из болх шийна белларгба аьнна ца хете, хеташ веце, шоттиг балхара дӀавала веза. Со вале а, моллагӀа вар вале а. ХӀана аьлча, белха сагото воацаш, фуннагӀа хилча а, шоай безам бале Ӏомадаргда хьона аьнна хеташ лелаш вола хьехархочо дер доккха зе да. ХӀана аьлча, цхьа моллагӀчо беш бола болх бац хьехарчо бер. Хьехархочо бер. Хьехархочо кийчвеш ва кхоана хургволаш вола лор а, Ӏаьдала болхло а, тӀемахо а, массаварг цо кийчвеш хургвола паччахь, массаварг цигара хьалдоагӀаш да из тӀаккха. Лард Ӏа аьлча, даьша-ноаношца доккха, доккха дакъа лоац царна. Дийнахьа ах ди школе доаккх беро. Цудухьа цу 11 шера дукха хӀама да царна дӀачудолаш. ХӀаьта тахан даьй-ноаной кхета беза, из хьехархо, цу хьехархочун цхьацца дола хӀамаш, доаца хӀамаш, цо бер кӀезига, дий хьона, чӀоагӀдаьд аьнна, кӀезига цу хӀаман, дий хьона, сатохаш хила беза даьй-ноаной. Хаваж, вайна массанена хеза да, дукхане дувцаш да, мотт къаман са да аьнна оалаш, мотт къаман ганз я аьнна оалаш, ший мотт ца ховш дола къам меттаца къам да аьнна оалаш. Уж ари-ара аьнна хӀамаш мичад, дукха хана зийна ма дий, е наьна мотт, гӀалгӀай мотт, цунца ма дий вай къаман, вай хӀана дувций, вай Ӏаьдал цунца да, вай гӀулакхаш цунца да. ХӀанз таханарча дийнахьа из гӀалгӀай мотт бувцар, из лебер, из хар, из Ӏомабе ловш хилар кагийча наха юкъе мишта хет хьона? МалагӀча лагӀа тӀа латт аьнна хет? Мотт бувцарцеи дешарцеи мара хьаметта болаш бац, хьадийнлуш болаш бац. Мотт бувца беза, мотт, цу метта, гӀалгӀай меттаца хӀама, яздаь хӀамаш дувцараш дале, деша деза дукха. Тахан дукхане оал, сона дешалац из аьле. Дешалац Ӏа ца дешандаь. ЦӀа а деше, шозза, кхозза Ӏа деше, атта деша хургда хьона, дукха Ӏа мел деш, шаьра-ваьнна дӀагӀоргва хьо, из бокъонца бакъдолаш да. ТӀаккха алапаш цаӀ ма дий вай, иштта деша, эрсий мотт вай беша, алапаш цаӀ да. КӀезига цаӀ иштта хувцам ма боацаш. ТӀаккха цу меттах лаьца, из мотт вайна хьадийна бе, вай аьттув баргба аьнна хет сона, вай массане къахьегийта, хӀара аз яхача тайпара. Мишта лургба из? Вай бувце из, из беше, дийна лургба из. Вай цунца къахьеге, вай цунах теркам бой. ЧӀоагӀа, массадолча оагӀорахьа деша, школашка, телевидени дукхагӀа теркало еш, передача дукхагӀа йоахаш. ВӀашагӀкхийттача моттиге наха шоаш белгалдоахаш. Вай Сибре ӀобагӀача хана мишта деш хиннад, хьадувцаш да-кх цига хиннача наха. Арахьа Сибирча болаш мишта хиннаб эрсий мотт. ХӀана аьлча, цигача казахаш хиннаб, эрсий хиннаб, кхы дӀахо дола къамаш хиннаб. Сибирча болаш хиннабац из мотт. ХӀанз а бувца безаш ба из, ха безаш ба из вайна. ХӀанз ба шоайко яц эрсий мотт, ха безаш ба. Массанена ха беза. Амма бакъда цар фу дора йоагӀар аьлча, из шоай вай мотт бицлургбоацаш, дӀа наӀарсана дӀачуваьлча хана, Даьла ший духьа укхаза Ӏобиллар вай эрсий мотт аьле, цӀагӀа дӀачуб аьле, цига цӀагӀа гӀалгӀай мотт бувцар йоах. Аьлча цӀагӀа бицлургбоацаш берашта, цӀагӀарчарна. Иштта лорабе хьабенаб цар из мотт. Жугтий яхаш вайна долаш къам да-кх, къаьнара къам да, доккха йоккха истори йолаш къам да. ДӀа Рум паччахьалкхе кхача а яьнна, 2000 шу хьалха бохабаь, мехкара арабаьха, из мотт дӀабаьннаб цар. 1800 шу даьккхад цар адам, мотт боаца, бенна мотт ба яхаш. ДӀа латинский мотт оалий вай, мёртвый язык аьле. Из мо бенна мотт ба оалаш, 1800 шу даьккхад цу метто. ХӀаьта дӀа шоай юха Ӏаьдал цар паччахьалкхе вӀашагӀъеллачул тӀехьагӀа, Ӏаьдало оттадаь, закон хьаоттадаь, массаволча саго Ӏомабе беза, бувца беза, беша беза аьнна оттадаь, хьадийна бе тахан цу жугтий бахача паччахьалкхе мел вахаш вола саго из мотт бувцаш ба тахан. Хьадийна баьб цар из. ТӀаккха иззал къахьега дезаш дац вай гӀулакх. Вай гӀулакх да кӀезига, дий хьона, из хьаметтабоалабе. ДукхагӀа бувцар, цо дукхагӀа теркам лоаттабар, дукхагӀа дешар. Вай йисте далехьа, хьона баркал ала ловр сона, из болх лелабара хьона, хьа новкъосташта. Дала аьттув боаккхалба шун дӀахо из болх дӀабахьа. Из вай къаман эшаш болх ба. Эздел яхар хоза гӀулакх да. ТӀаккха вай тхьовра ма аллара, хьехам яхаш дола хӀама вайна юкъе чӀоагӀа эшаш дар из хӀанз. ДӀахо дӀадодаре дика дар из. Къаьстта боккхагӀчар вайна из леладоре. ТӀаккха вай чакхдоалаш, хьехам яхаш дешаш да ераш БӀархой Ӏабдул-Хьамида яздаь. Сов ераш хоза хеташ, аз тхой цу вӀашагӀдетташ долча берашта, царна деш ераш дешаш. Сона дагахь хов ераш, хӀаьта яздаьр сий воацандаь Ӏодешаргда аз ер. ЧӀоагӀа кӀоарга маӀан да укх дешай. Хьай ди довзаш вахалахь, яхад вай даьша. Из кхетаде низ кхоачаш вахалва хьо маьрша. ДоттагӀа а, моастагӀа а къоаставе ховш. Ваха хьажалахь нахаца товш. Уйла ца еш, аьнна дош гӀатте яьнна топ. Цо деча зуламах дала деза хьа жоп. Хьарамчох лоралелахь, ма делахь къоал. Хьай мехка ма дайталахь моастагӀашта доал. Овла ца бовзаш ма лехалахь куц, дино яц хьона бӀехачара боц. Ма эшалта хьона тух-сискал хий, цхьан хӀамах ма дохкалахь хьай къаман сий. Хьайга кхоаче дика а, хьайга кхоаче во а, вехе ма хьовзалахь эсала саг мо. Во саг хеставеш ма дусалахь товр, верах да хургбац аларах говр. ЗӀамагӀчох къахеталахь, воккхагӀчох эхь, йокъаенна чӀоагӀа я эздел доаца дегӀ. Хургдоацачох сатувсаш ма дахалахь дог. Воча нахаца ма лелалахь, дӀакхет хьона ког. Рузкъо хьарвоаккх хьона хьалтетташ кий, доккха къамаьл ма дувцалахь, дов да хьа сий. Тийша болх ма белахь, ма елахь вас, хьалкхесса кхерамо юхакхоач из масс. БӀархой Ӏабдул-Хьамид. Хоза дешаш да ераш, боккха чулоацам болаш, кӀоарга маӀан долаш дешаш да ераш. Дала вай къаман, вайна юкъе латташ дола хоза гӀулакхаш, эхь, эздел, хоза Ӏадаташ, уж вайна юкъера дӀа ма доахалда. Дала могаш-маьрша долаш, вай ер мохк тоабенна, вай мел вар гӀа хьаволаш, могаш волаш, дахар хилда вай. Шоана Даьла раьза хилва, Дала даькъала йойла вай ГӀалгӀай республика, вай ГӀалгӀай мохк. Даьла раьза хилва, Хаваж, хьона, укхаза хьавена дакъа лаьца, Ӏа мел аьннача хӀаман тӀа амин йоах вай. Даьла раьза хилва. Даьла раьза хилва шоана. Мехкахой, цу тӀехьара йоагӀа программа шоана баркал ладувгӀарах. Ӏадика хийла шун.